Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom. Ne yapacağım, ne diyeceğim hiçbir şekilde hiçbir şey bilmiyorum. Çok heyecanlıyım bu konuda. YouTube'a ilk girişim ne videosu olacak? Mukbang. Burger King'den sipariş vermiştim ama geç geldi. Daha fazla da soğutmak istemiyorum. Hem mukbang videosu olacak hem de ben kimim, neyim, nerede yaşarım, ne iş yapıyorum, kaç yaşındayım, bunun gibi sorulara cevap olacak aslında bu. Ve aslında motivasyon videom olacak inşallah. Şimdi daha fazla da soğutmak istemiyorum. O yüzden başlayacağım bir an önce. Bunun için yemek yemedim. Bunun için yemek yemedim. Yani sırf şunlar için yemek yemedim. Ne aldım? Soğan halkası aldım. Çok severim. Acayip severim. Patates aldım. Ya buna orta boy, büyük boy diyorlardı. Bu patatesin içinden yemişler mi bunlar? Olabiliyor, bazen yemiş olabilirler. Ve dedim ya, açım. Hiçbir şekilde hiçbir şey görmüyorum. Yemek paylaşmak huyum değildir. Yani yemek söylediysem o bana aittir. Başka hiç kimse yiyemez. Ona annem babamla dahil. Az kaldı. Başlayabiliriz. Adım Şura, soyadım Yılmaz. 98 doğumluyum arkadaşlar. Şu an işsizim. İş arıyorum. Bundan 6 yıl önce falan ya da 7 de olabilir, tam emin değilim. Yeni işte ortaokulum falan bitmişti. Herkes dedi ki işte hemşirelikte açık var, hemşire olmalısın dediler bana. Beni böyle kandırdılar. Ve ben özel bir okulda 4 yıl hemşirelik eğitimi gördüm ben orada. Yani hemşirelik diplomam var. Liseden hemşire diplomam var. Onun dışında üniversite okumak istemiyordum. Direkt KPSS ile atanmak istiyordum ki puanım da iyiydi. Ya bana göre iyiydi en azından. 78 ya da 79 olması lazım küsuratlarıyla, tam emin değilim. Yalan da söylemek istemiyorum. Öyleydi. Üniversiteye hazırlanıyordum güya ama hiç, yani dershaneye falan gidiyordum ama hiç ders falan dinlemiyordum. Hepimiz öyleyiz. Hepimiz öyleydik. Dershanelere kaynaşmaya, arkadaş edinmeye gidiyoruz sonuçta. Onun dışında hani babama dedim ki baba, hani üniversiteye gitmek istemiyorum. Böyle böyle hemşire olarak atanmak istiyorum. Atandıktan sonra üniversite okurum dedi. Dedim. Babam dedi ki hayır, ben üniversite okumanı istiyorum. Üniversite oku dedim. Onun dışında Nişantaşı Üniversitesi'nde 2 yıllık fizik tedavi bölümü okudum arkadaşlar. O da yetmedi. O da yetmedi. Ve şu an açıktan İstanbul Üniversitesi Sağlık Kurum Hizmet okuduğum bölümü söyleyemiyorum bile. Ağzımda yemek var. Sağlık kurumları yönetmeliği okuyorum arkadaşlar. Bu sene son senem inşallah bitecek. Ayrıyeten KPSS'ye çalışıyorum. CV veriyorum ama hiçbir şekilde geri dönüş alamıyorum. Herkes tecrübe diyor ama kimse bana iş vermezse ben bu tecrübeyi nerede edineceğim? İstanbul'un genel sorunu. Bütün işletmeler arıyor. Tecrübeli eleman arıyor ama hiçbir şekilde, yani daha yeni mezun olmuş bir insana nasıl tecrübe bekleyebilirsin ki, yani öyle değil mi? Onun dışında diyetteyim. Yani ironi biliyorum ama bugün diyetisyenime gittim. 1,5 kilo vermişim. İlkti zaten, bu ilkti ve çok depresif bir haldeydim. Yiyordum, doğum günümdü. Arkadaşlarımla buluştum. Pastalar, börekler, çörekler. Ve depresyondaydım, yani öyle diyebilirim size. Ama gene de iyi vermişim. 1,5 kilo vermişim.
Ben dedim ki kendimi ödüllendireyim. Zaten videoda çekecektim. Bu olur dedim. Onun dışında kendimle ilgili daha ne söyleyebilirim? Biraz düşüneyim. 3 tane abim var. Ben tek kızım. Annem ev hanımı. Ev işi. Ev hanımı. Evde yani çalışmıyor. Onun dışında kanalımla ilgili birkaç bir şey söyleyeyim. Bu kanal ne içerecek? Arkadaşlar bu kanal her şey içerecek. Makyaj tutun, vlog, işte ondan sonra ne bileyim gezmelere gideriz, yemek yaparız, ev siler, süpürürüz ki evde olduğum için bunların hepsini ben yapıyorum maalesef. Ama olsun, gene de şikayet etmiyorum. Ben terapi gibi oluyor. İşe gitmediğim için canım çok sıkkın. Yani herkese patlayabiliyorum. Sinirli bir yapıya sahibim. Sivaslıyım bu arada. Onu da söylemiş olayım. Haftanın en az 2, en fazla 3 video atmayı planlıyorum. Allah nasip kısmet ederse eğer. Tabii benim ilk videom. Şimdi demeyeceğim altına güzel yorumlar yazarsanız motive olurum falan filan diye. Çünkü biliyorum bu işler hemen ilk videoyla parlamıyorsunuz. Biliyorum bunu. YouTuber'lardan dinlediğim kadarıyla YouTuber bir arkadaşım yok ama bir de bu YouTuber'lar hani hep diyor ya nereye bakacağım. Gerçekten nereye bakacağım bilmiyorum. Kameraya bakacağım, aynada kendimi göremiyorum. Ortaya baksam kamera bu sefer yamuk çıkıyor. Böyle bakınca daha düzgün oluyor. Gözlerim falan kayıyorsa kusura bakmayın, benim ilk videom dediğim gibi. Şu tepedekiler de çeyizlerim. Evlenmeyi düşünmüyorum ama biri alıyor annem. Bakalım ne zaman olacak. Hayırlısı, kısmet. Acele etmeyin. Evlenmek için hayatta acele etmeyin. Hiçbir aceleniz olmasın. Elinizde mesleğiniz olsun. Ehliyetiniz olsun. Bu devirde bayanların ehliyetinin ve mesleğinin olması çok önemli bence. Bence önemli. Ama kendi ayaklarınızın üstünde durabilin. Ondan sonra zaten koca her zaman bulunan bir şey. Ya da erkek arkadaş, hayatını birleştireceğin adam da diyebiliriz buna. Her zaman bulabileceğiniz bir şey. Önce kendinizi geliştirin. Ne şimdi diyeceksiniz ki sen kendini geliştirdin mi? Hayır. 60 yaşındaki bir insan bile hala daha ben kendimi yetiştiremedim, ben kendimi geliştiremedim diyorsa ben daha hayatımın çeyreğindeyim. Tabii ki de yetiştireceğim. Doğru insanlarla karşılaştırsın Allah hepimize. Ben bilmiyorum. Dedikodu yaparız birlikte bu şeyde, vlog kanalımda. Kanalda vlog kanalım. Ayrı bir vlog kanalım yok da. Kanalda işte dedikodu yaparız. Ki benim arkadaşlarım vardı. Biz bir araya geldiğimiz zaman YouTuber'lardan tutun ünlülere. Onun dışında bizim yakın arkadaşlarımızdan tutun Mahmut Tuncer'e kadar dedikodu yapıyoruz. Allah affetsin. Bunu da söylüyorum ama Allah nasıl affeder artık orasında. Allah bilir. Yani. Onun dışında bakalım. 6 tane yeğenim var. Abimin çocuklara. Bir tanesi en büyük yeğenim liseye geçti. Yaşlandım. 7 yaşındaydım ben hala olduğumda. En küçük yeğenim de 2 yaşında. 13 Kasım'da 2 yaşını dolduracak. Allah 2 yaşına girecek, dolduracak. 1 yaşını dolduracak. İkisinden gün alacak Allah nasip ederse. Başka ne söyleyebilirim? Makyaj yapmayı seviyor muyum? Yani seviyorum ama bilmiyorum. Nasıl makyaj yapılır bilmiyorum arkadaşlar. Yani o yüzden şey demeyin, ben makyaj yaptığımda bu mu makyaj? Bu mu? Yani bakın ben hep günlük hayatta böyleyim. Makyaj yapmıyorum. Makyaj yapmayı sevmiyorum. Ben de böyleyim. Benim kanalımda böyle. Samimi olacak. İçten olacak. Ataşehir'de oturuyorum. Konudan konuya atlıyorum ama heyecanım maruz görün ne olur. Heyecanlıyım, o yüzden böyleyim. Yoksa bir iki video sonra açılacağımı düşünüyorum. Ama o zamana kadar lütfen beni idare edin. Başka ne diyebilirim?